Brauch een an Ärer Famill oder an Ärem Ëmfeld Hëllef bei sengen Demarchen op MyGuichet? Mam Mandat numérique kënnt Dir hëllefen. De Mandat numérique erlaabt et Iech Zougang op enger anerer Persoun hire private Beräich um MyGuichet ze kréien. Dëst kann e Familljemember, e Frënd oder e Bekannte sinn, deen Iech e Mandat dofir gëtt, well e selwer net kann oder net wëll op der Plattform aktiv sinn. Mat där neier Funktioun fir d'Mandater um MyGuichet kënnt Dir fir dës Persoun Demarchë maachen, Dokumenter eroflueden an seng Donnéeën consultéieren. De Mandant, also déi Persoun, déi den Optrag gëtt, bleift ëmmer Meeschter vun sengem private Beräich um MyGuichet. Hie gesäit, wat Dir maacht, kritt Notifikatiounen a kann de Mandat zu all Moment änneren oder ophiewen. Hie kann och méi wéi enger Persoun e Mandat gi fir sech ëm säi private Beräich um MyGuichet ze këmmeren. Esou e Mandat z'erstellen ass ganz einfach, entweder online iwwer myguichet.lu oder perséinlech am Accueil vum Guichet.lu. Et muss een och just d'Matricule an den Espace ID vun der Persoun aginn, där een hëllefe wëll. De Mandant muss dono nach bestätegen, dass hie mam Mandat averstanen ass. An dann ass et scho geschitt. Digital Inklusioun betrëfft eis all an de Ministère fir Digitaliséierung setzt sech fir eng digital Verwaltung an, déi fir jiddereen do ass. All d'Informatioune fannt Dir op guichet.lu.